Nk'oku kiri ngu buri mpungi erikutaaha omu ihanga eihanga rigiraho obujunaanizibwa, abeebembezi omu disiturikiti ya Isingiro bataayaayire empungi eziherize kutaaha omu kampu ya Nakivale okureeba oku zirikubaho n'oku barikuzitwariza omu by'amagara n'ebindi bingi. Haza Nakivale ekyakitwireyo ekikuru munonga twaba tugiire kureeba nk'abeebembezi, empungi ezi ku zirikwija ezi ezirikuruga Congo n'omu bicweka ebindi n'Abasomalia n'abandi ku barikuhika omu base camp omu babatwariza bata? Nibabaho bata? Nibarya bata? Nibabyama bata? Nibatuura bata? Eby'amagara byabo biri bita? Obwegyese buri buta? Aba bareebirweho barikurya nazo okwenda kumanya ebyokurya ebi zirikurya byaba biri aha mutindo. Sanitation like toilets and some of the people who live here they, they have disabled kids young babies who are disabled moms who are diabetic And most of the people, 80% of this population, they are women and children. Abarikukurira empungi ezi nabo boorekire abakuru aba oku empungi zirikwakiirwa n'ahu barikuzita hamwe n'emyanya ei zirikutwarwamu kutandika kutuuraho kandi obwahati empungi ezirikuruga omu ihanga rya Congo na Somalia nizo nyingi. From the other correction From center. the reception center, Reception we bring center. them here. Then from there you We bring settle them. them here. Oh. When we get a complete non-food item package like he's saying, then we Yes. also identify plots. Yes. We come and put them here. Hoona omu kurambura okukishangirwe ngu ahabw'okweyongyera kw'empungi, abanya-Uganda hamwe n'empungi abatwire haihi n'enyanja ya Nakivale obwahati bariyo nibahinga omu myegyeego yaayo, eki abakuru aba bashangire kigwereire kimwe. Enyanja ya Nakivale nikikorwa abataka hamwe n'empungi. Mbwenu kandi kamandanti agambe n'empungi ze zireke kutahirira enyanja, naitwe abeebembezi nka chairman wa disiturikiti na n'abandi tugambe na n'abataka kureba ngu tibatahirira enyanja egi. Enyanja egi eriho ahabw'okuyamba ti mpungi zonka, ti bataka bonka kwonka neeyamba twena abany'Isingiro. Aba abantu abari aha abari below that 50 we have put imwe mukabaire nimwija nyekiro you start clearing muteme buri kimwe kyona ekiri aha before we come for me I think we shall come here to arrest everyone obu bagambiire we are in the previous meeting yes arrest him DPC you charge babatware omuntu yaza kugyenda yamarayo omwaka kuriya eh? asigireho family ya yagaruka naza kuba namanya what the district leaders mean. Gashakwa Ruth Nuwamanya.